Ah, pero me queda que la Lilia está aquí, la Lilia. Guapa, Lilia. Ese macho, mira. Ese que está ahí, mira, ¿no lo ven? Que está ahí. Mira. Lilia. Mira. ¡Qué montón de perritos! Mira, mira, ¿ves? Igual que ella, igual que ella. Ese macho, ¿no? Un macho. Sí, que está más fuerte, ¿no? ¿Es una hembra o un macho? Sí, es un macho, un macho. Sí, igual, pero el macho. Es un gago inglés, ¿no? Se parece, ¿no? ¿No? Lilia, guapa. Qué pequeño este. A mí me da miedo, está muy guapo. Lilia. Lilia. ¡Ey!